guys, this is Untouchable Mama. Thank you for watching our video. Thank you for being there for us. Please do not forget to share with your friends and press the notification button. Also follow us on Facebook, Untouchable Mama page. You can also see me on Untouchable Mama backup page. We are there for you. Thank you for being there. Thank you, one love. I appreciate each and every one. Bye. Conspiracy na Emma, a conspiracy na Emma. Iya wa gba, they want to kill the poor lady. Wa so. Iya sati. We no see ma gwan yo kere daddy. We no see ma gwan yo. Davio, we no see ma gwan yo kere daddy. Davio, we no see ma gwan yo kere daddy. Gume gu egun. You no see ma gwan yo matter na. Eti ma ke ni matter na di. E Precious me go ke support it to and Douglas. No adultery. Eddie Murphy magiladian na no do gbin na ni ha. O magiladian. E Richard Okpa me beg o wono no mu dia ke Precious me guna agwan na Richard Okpa. E Richard wey to Chris. E Richard wey to. E to Chris we mu dia ke. O we mu dia ke. So, e me giladian na ni ha. Ya do gbe ne gbin yan gbe. Ni ara sun wu. E be ni ye boy ya nyanya video. O ma ga me mo ni kolo re DNA re o re dumezedo. Di iye boy no be gioma, iye boy no be gioma we iye black and white. Ni iye boy ya like we boy, we boyfriend. Awe mu fua. Useless woman. Ki iye boy ke Precious me no kala we bo. Awe on we iye boy we bi ni pe va we bo. Precious Meg. We are comparing Precious Meg with a Monica. No, baba, shower, shower me. Ọwọ adame sha, ọwọ adame. Uma mie nya, uma mie, ọsẹ, eni dana. Damio, aga gunya gua. Iga aga na gwe Precious Meg na gua. Or when they not rich, people wey no go school, people wey no well. Egbe na, egbe na, ona sunu da ukunebo. Precious Meg na ade ba Monica. Be ube nya. Ọsẹ gbe nya. E don reach Precious Meg body. Ọwọ se gbe. Yeah. Ọwọ bi o. Like ọwọ ti man because man, we no dey use our ear to dey hear lie. Mama like always. Especially when they, why this stand, why this matter. Egbe rubbish ni ori teti megbe. Wesi. Waya wesi. Ima be, ima te, ite mo kwa bege ya kini ya dokere dade. Ya segbe, ya segbe no nyare party kwa live video. Ya segbe no mwe kia kwa live video ke ya. Igi ya ya. Nwewe oni, oka do big trade we nu de Monica na. E Monica ye gbina na kere dade. Iga agwa le no ri monu, no ya kule ni me gbina ma tete mi o. Ye ne nya, eni ta na u, ma wa mi ata u ta. E ga to oge. Wa ga to oge. Eddie Murphy magiladian na no to gbina Precious Meg, e make sure that Precious Meg magi yo si o e ni a, o magi yo si o e. E no si e ma ni gwa yo kere dade. Date dey by Richard. E dey by Richard, e dey by Don Prince kere dade. Damio, date dey by Richard, e dey by Don Prince na ala wani. E no say na mo we. Itu Douglas ni mo mu adultery, ni mo mu adultery. Ona support e Precious Meg. Iwa woni, iwa woni we, iye boy, iwa, iwa woni we, iwa woni we. Let this be the very last time who go wait video to accept any Precious Meg because man wan tell. You understand? Woman wan tell you subu. Awe ye wa. Awe de, awe de say, awe de that say. Awe say, awe shawo. Awe yeah, yeah, no go, awe shawo, awe shawo ni. Ashawo. Awe shawo ni ye ye. Ai, e pardon mo. Wato. Wato. Ige, ya ye pe music neke, ike ladian, ike gwo ri ana. Nini, iye boy ya nyanya ye we phone. O ma do ka me Monica no ri DNA no ya clean shi, shame and disgrace no gwe. Iye boy, when we ya nyanya mi live video. We ma ya ka me Monica no de ye, e DNA no na ki shame and disgrace no gwe since 4 years a dey. Wa zuo. No mi o, o we no we do gwan, we to we do gwan. Ewe ma no ze you we, e ma no ze you we ye boy. Wa o wa, wa gbon wa sun wu o nyanu we. Ga e popo we ze ye we na. A responsible one da venu we dina. Oda azu popo ye we public. You are a coward. Come on, get inside immediately. Ke de gbe inside nyawe. Wa o wa, wa gbon. Adobo me Precious Meg offend me. Adobo me offend me. But ya bere matter, let me do time agbon. Richard Okpa osi oye. Dey by Don Priest, yan we Don Priest we la jan do gbe na ni. Iyan pa osi o e. E ta ku are niyan, o we do ro mi yan. Ya se gbe mi no gbona o we do ro mi, but e ma ta no re mi, e mi ta. Igwa mudia de dan. If you do no receive no re, webo. All my fellow people, all those people, the mama boy plus the rest people, men wey dey fight for Monica do, they be evil wey come destroy. Una know this matter when e start, when e start the first time, they put me for chairman, I no carry. The same person wey come insult me, the person come beg me. The person they send am, make come follow me, make friend, make for come find my under. You no see my under bring. You no see my under bring. Now they don come again. I dey open una eye. Na parable dey take talk to people. I dey open una eye. I dey look all of them. I dey look all of them. The other day, the person wey dey send, na Iyore be wan start to insult. Na parable I dey throw for all of una so. The person dey say he marry, na the woman wey he wan marry at last. Una go see the woman wey he wan marry, the woman wey dey drive, wey dey collect pikin for him hand. That woman na dey take dem dey do all those things. When I leave that one, when I follow mama boy, ita fi ma wa. Iye boy lare no awo wa wa gbon no na sun wu. Lare, lare, lare. Ido down e video no. Ido down yo. Iyi pe music, music my kofo. Ni gwale ni video yi ni send e ma ba. E na. ¿Por qué crees que la energía eléctrica es cada día más cara? Mira a tu alrededor. El mundo en el que vivimos es cada vez más tecnológico. Abati wa we la o. Nkpe we yana, abati hian la we yana. Wa ga video na, we the Precious Man ga video na. E ti re. Wele ku, ije bla. E ti re do gbina ni Precious Man. Imari do gbina ni. Imari do, e ma ta no re me re do ta, because a Precious Man. Hello, J. Hello, pardon. Call ye. Yo, I put on speaker. The speaker call you no gi. No, Baba Thomas. The man do go on. He went his way. Untouchable mama. No retard. Only we go on your. Untouchable mama. Me go kono te mata ni hi. Ewa, that's when ni ni. Aga any, egbe ma no te mata ni hi. Just awu wu down ni amwe wu down yo. Awu wu down. Only we go on, only we go on your say. We continue pé video here on Monday. AK-47 mi amu. Ni mi aya sa ije bo yerere na. La kama sagale, kasagale, kama sagale, kama sagale, kasagale. Ye ka ke gbe. Àwọn olùgbà amu e olùgbà ti e igi olùgbà ni ara je je boy. E pa pe video. Awo, we ka guye boy gwane, ka guye boy gwane. Analyze video na. We wa pause. We pe video. Okay. Ye na ya mu bo gbo wa e mi a ka mi je boy re na. Mi ne bo ke ya dun mu igi ogba e. Okay, we. Ijere mi ati e. Ijere da supermarket we na gwana. E de de 87 years. Omo mu ya ni wa, iwin egbe ma mu e. E pa pe video ma we wa gba analyze video na. Okay. You understand? Okay. Awo gba. Ije baba. Okay. Nikpe ni video. Ige yi. Wa ma ye na with Facebook, eh? Una never know these people for Facebook. Ma no da le nu wa ku ikwe wa yo ya wo si wa ya hin. Imu pa mu we ne ge e. Ina we iyan na ma na sike. Ma ba okwo ni, no feel omo kwa. No lu ovi okan ni, ovi amimi ni, oka lu ege no pe yi. Awugba ya so e. Iyan ga agwa lo ni are me yo boy ma se fi succeed. No mo no ma ye school no me nwe. But na so do I. E Precious me ga do bo me wo offend me we adultery woman to and Douglas ni me mu latian. Vbene mẹ na wa adultery woman nọ. Ma wẹ gba ye club, ohwo nọ rre owẹ ọdọ. E video ma wẹ gba ya ye club, ni mu ye wan. Ni mu ye wan. Ne wo. Video ma wẹ gba ya ye club, deba okpia nọ mu a de, okpia nọ, okhuo nọ rre owẹ ọdọ. Ọ lele okpia rrie 2 o'clock iwo gas, ọ lele okpia rrie club. Eddie Murphy wẹ mu gift ghe vbe owa nian, uhunmwu dan ni, oghian ọba ni, ọ ma ghi ladian kẹrẹdẹ a dee nian. A khama uwa, wa ẹmwẹ ọse, wa uwa ẹmwẹ ọse. Unu video Eddie Murphy do ya rovbiẹ, emwa ya nọ rovbiọ. U ma rhie iran ọka, u ma rhie iran ogie. A te wa mu gbiziẹ, a na wa ghi mu aka ne winna rhie ebe ogie ọmwa, a te wa wọ ọse, a ma ghi wọ ọse aka ne winna rhie ebe ogie ọmwa. Iwe video 3 days ago, 4 days ago, na Precious May do rinmwian agbọn ya fẹfẹfẹ. Una tie akhuaro. Una tie akhuaro. A ghi ye boy na, ne uhunmwu dan na. Ashawo dan na nọ zẹ ukpokpo ye wẹn. Ọ sẹ ne a ladian do guan ye guan ye mwẹ na. Ẹmwẹ politics ọ ghi te mu imẹ, PDP. Asuẹn go down, the next governor te mu imẹ na. I na wẹ a gbinna politics, a wẹ politics otọ rre nẹ. I ke do suẹn a guẹ Itohan Douglas guan. Vbene iran ya wa kuku gbe na. Vbene iran ya kuku gbe na. Ewa yọ vu iran ma, iran vbe kuku gbe politics. Iran vbe kuku gbe. Ide, ni kpe video ghi ye boy, ni ka kpẹ nẹ. Iran wa sẹ na ya wa, ni ka kpẹ nẹ, wa danmwẹ okhuo na, ashawo dan nọ zẹ ukpokpo ye wẹn. Black and white. Are you not ashamed of yourself? Agbọn rẹ agbọn rẹ that video, wẹ ya ye gbe wẹ gbe. Ẹ no get. Iye boy, wọ ke nọ ashamed of, wọ ke nọ ekhue a mu. Iye boy, iye uwẹ vbe na guan na. Iye uwẹ retire nẹ vbe ẹvbo ebo. Ọ ma miẹn igho ya rrie owa, ne ọ ya die owa ya. Ọ ye mudia the supermarket at 70 years. Vbene uwẹ khian ma sẹ na, vbe iye uwẹ khian ma sẹ. Iye uwẹ mwẹ ọdọ vbe na guan na nian, ọ ma biẹ ne ebo, ọ ma biẹ ne daki vbe ẹvbo ebo. Iye uwẹ ye kpẹkpilo vbe ẹvbo ebo. A ma wo okhuo ne ọ young fua. Amọ, iye uwẹ ma sẹtin koko ọmọ vbe ẹvbo ebo, wẹ ma sẹtin vbe biẹ vbe ẹvbo ebo ne uwẹ koko, iye uwẹ ma sẹtin vbe biẹ vbe ẹvbo ebo ne ọ koko. A dobọ miẹn wẹ Precious May be black and white, but ọ koko ọmọ vbe ẹvbo ebo. Ọ koko ọmọ vbe ẹvbo ebo. Uwẹ owa, wẹ ma ho ne egbe uwẹ, wẹ ke do ladian guan ye boy, wa sun uwẹ dẹnẹ vbe rre owa. Emi te mwẹ ọrhuan wẹ na. Wa owa, di kue no gelu rie. Ne u ya ye HIV le vbe a ni ya vbe kue no gie. Emwa ne ọ ma ka mu HIV ni ya mu HIV. Emwa ne ọ tie uwẹ ne uwẹ da le evbare vbe iku iran, ọ ne uwẹ ya le evbare na, iran ma rẹn HIV wẹ a do viọ lele evbare ne iran. Richard Osadiaye, igu wẹ guan nian, ẹguẹ ne okhuo na do le evbare vbe iku wẹ, e Precious May yi lẹ, ọ ma sẹ, HIV patient na do lẹ. Because emwa ATM machine, u gha rre rhie evbare vbe iku ni, iye boy HIV ọ mu khian HIV, ọ HIV ọ khian do ya le evbare vbe iku ni, iye MTN machine. Ọ khian lẹ Eddie Murphy mu HIV, ọ ni wu ya gbọn ghẹghẹ nẹ. Hello, hello, Jay. Hello, Jay. Guy, which is the platform in us there, and I got which boy. Daddy. Daddy. Iṣẹ́ boy, I say, come here, come here, don't you come here. Don't you? Ni ba bola ogbe nu wo wa wa gbon. Wa wuri. Iṣẹ́ gbogbo ẹ Monica mo gbe mi ere marriage. Gbogbo ẹ mi. Iṣu no se do me gbogbo ẹ. No se bu, no se bu da. Ye mo gbe marriage. Ama gbe tu we kian. No ghi ana gbo ẹ ba gbon. Ede do ja, ede do shon, ede de ne kwe mu. Number one, the marriage in Uwe rie, Ubajo ni cover all down, no give me kina do gwe gwe. Epa, these people, they are devil. Esu ya hin. Esu. Owa ume gbe ya wa ina. Even though Precious May ka wa baby ku. O ka re company. Are gba won, are gba won ba o ri ri wa. Ije boy na mi mia o. Ona ke babi alajuwo wa, o ma dege. No, na bi wuje boy. O dege ebe ni Monica ya sole, Precious May kede ru ade. Sote pa, Precious May na abi o gia son, gia mi. Monica, iye, ke Monica, ke ne Monica ke iye boy. Ngwa na sungu. Monica na kpa na ya rie phone. Ona ya call. Ona ya call Precious Maggie ogi aso game. Ona mo ye live video. No te disgrace Precious Maggie. So abona we se we. O ma gba ine. Iye boy na bere video ni. Ona ru audio gwa ya. Iye boy ma pon ye video ni. O ma ka we a tere eki, Monica. Eki nu do na ma. Ni iye boy kere live video. Bo ni iye boy ri video kpala dia. No ya gbe Monica, gbe Monica eki nu do na ma. Agbon ye wa gbe Monica, Monica gbo wa. Eki ni Monica do te Monica hu ya hia. E ya na we hu hia. Iye boy can never say that. No, na sungu. She can never say that. Ona gba, ona ya te Precious Maggie ogi aso game. O ri ti o re, iya na hu ya ita lo ne. Ona gba iti re o ye gi be ti we. Omo ju ono o wa no Italy. Oni ave Precious Maggie gba gbe pa. O ma ka Monica. Then iye boy ta. Iye boy gbe mi a. No, o gbe no gbe wu ho. E ka hu ye gwa gbe. So gbe no ja o dere. Mani de hu gba wo gba na, mani hu gba wo gba na. E tu gba wo gba han, e tu gba wo gba, tu gba wo video. Ma no ru wo gba ma ya ki result ma gba. U wo wa gbo ba bola u gbe. The comprehensive gbe gbo e ba gbon. You don't see the truth, you cannot say it. Oje boy, ma la jana we video ka me Monica we. E ma ta na ma be ka we Monica. He we bo. Olaje o ka, Olaje o po give up. Precious Maggie wa o video pa na. E je boy wa daji. This is the second video ni me send you we. The first video no we ye wa we ni ye nya, ni ye je, je ti ye analyze e. Every year, ogo ya blame Precious Maggie. E boy, ona ka boy ya re Precious Maggie. But she know Precious Maggie la dia we no there. Agbo ya ga re la video ni Precious Maggie ga o. We are here, la video ni. O ma ke Precious Maggie. Ona calm down. Ona we je boy. Then you respect you say. Is you taking. But you tie bono. Egbe advice na giri me. Ye me she ye me ra wo wa. No advice ye gi advice ye. Precious Maggie na wa pa be ni epa. Ate wa no so no ye boy na wa san la video. Precious Maggie ma ro bi agbon ya de video ni. Since the media agbon ya de ge. Ye boy na wa san la video because o ka we video ka o. Ogwa kun ye gbon ye po e de ye be gbe. Era bi ye ya do gbe. E ye boy na la video, ona do we se video we pe na. No do ya ro bi era bi ye. Obi na cafe we forma. Ye boy ijuere mi ate. Yari yen. Uke do agbon mi live video. Epa continue. Ma o ka gba analyze video na. Okay. O ja ni e kwa lo yin ga idi yo le be na. O ki a kan e. E do bi o kwa agbon, so ma na kwa agbon. Akon ino keke ni. O mu, o mu la wa. O kwa bo me, de be mu ale. No si gba ba je nwe. Wa do si gba ba je nwe. Wa do si gba ba je nwe. E no ge mo adole. Wa ri o ko ri wa gbon. Azagbon ze mi. Ta no mu gba gba le ba. Agbon, e be la tiana. Rubbish woman. Ade do ri osa, wa ri osa, o kun awe re na. Ade o wi ari osa re na. Eni aja kan we. Okay. Ona pa na we bo pe mo. Iko kun na nu ta na. E na pe na ati yo don principal. Ina ya mu, bo ni na ya mu gbe ye. E na ya mu gbe ye. Bo mo wu so a o. Gbe mo to sa lo mo. Ona ti e be mu. Useless woman. Domo ga te bo ni wie. Melissa. Ala mo bo gbe bi Melissa. Awo Melissa alaje. Owo egbe kina e ya to egbe lolo. Egbe kina ya to pa. Ona mo bo gbe bi Melissa. Ona mo bo gbe bi Melissa. E bi ogi ogi Melissa, ogi ogi Melissa. E bi. Awo wa sunu. Awo Melissa alaje. Ona do de ba lolo. Ona do de ba lolo ga gbe Monica. Ona do de ba, ona do ga mo bo gbe mo na kle ba pa. Ona ate bo ni bi Melissa. E bo ya no ti ori wu ye. Go gwe na gwe fi wu jo a o. Because enu gwalo mi e. Enu gwalo mi o na. O sha nu gwalo ki ai. O sha ni mo ni kama e gwo ki ari o. Because e dede do ki. O sha nu gwalo ki ari o ki ha we. Sisi ama se ti we la wa. Nu te wa ta ma ta ma gweta. U jo be va gun we no keke ni. E ma no ma gun jo kede ro ade. Ade ki ya ma gun jo. It's better. Than one day aso. Eri ma te Monica be lolo wa were pa. Eri ya si. Eri ya si obi ri gbo wa ra be live video. Eri ya si problem na. Ezo re ya na wa ku ya here. Iya na wa de ba Monica. Ola ike lolo pa bi mudia. E te Melissa yi ge we bo te lolo. E Melissa yi ga la dia we. Egbe mi ya wo egbe lolo. Egbe mi ya wo egbe lolo. E ya we wo egbe Precious Maggie na. Me he de ge ni ya. Different thing. Wa o wa wa gbon. E pa, e susi susi gwa gwa o la wo wo. Gwa gwa. Because emi ni ata, emi se boy type. Ini ya mana ye proof ini re. When ya hit the better, ni ya so be fa gun ya. I beg. It dey provoke. Owo mo. Suono ri tali ladia. Ope ni Precious Meg mu we ma yen. Eri omo ki, eri omo ni ati, eri omo egbe ma yen. E Precious, umenwa ka ladia, obo umenwa. Obo su, o ka ladia. Obo Suzy Banu ama yen. Eri ofi enwe ma yen. As we ama confirm money we ma ta ni. Oge Precious Meg eri e ma ta. You understand? Aladia, Suzy no wo kame. Obo we nyu e ma yen. Okata na, ogo ni okata na. Vi ya gita, vi ye boy ya gita yo, vi ye boy Monica gita yo. Iya ma gun ojo pa, iya ma gberu. Ogo Precious Meg, iya wo e ma ta na. Uta gi life ya, uta gi life ya. Oke, o gberu wa, wa, o wa wa gbon. Gbe video gi gbe ta mi, emi ni ye boy ta. Igo ja nya wo me Frankie. Suzy ma nya wo me de, o ma nya wo me Frankie. Suzy le nya no ma e. Then Precious Meg nya. Si wa ga to ge Precious Meg, wa to ge Suzy bai. O ga ri ri. De ri, ri, ri. O ma gba. Wa ta wa ta. Ivi eri yo so. Ona mu, ona mu si vi eri yo. Suzy yo the same thing. Precious Meg the same thing. Agbon ya me ba, agbon ya. Wa no. Tu wa ta, oge Precious Meg o, emi ati e. Wa ta be no je. Wa ga to ge Precious Meg, so iya ni ke, o be we. O be no wi ya, o be no wi ya fun. A gbejo we. Ba continue, Marema. Ni pe. Owi an live like Richard. Oya ga HIV. Wa gu be ti ATM machine re o, ATM machine che ma bi ku. We le de ba bi ku ni ye boy me HIV. Wa o wa, wa gboje boy, wa o wa, wa sun wu. Ọmọ sẹ we abi ọmọ ewe wo. Precious Meg ọkpa ebi ẹni kpe eva. Monica Atuari ma bi ẹni kpe eva. Monica ma bi ẹni kpe eva, Monica Atuari Abuza Jala. Ọkpẹ awe na rie DNA re kere jaji we mi DNA. Wa ka me na rie DNA re no ja ke kwe no ro egbe. Precious Meg bi ẹni kpe eva. Avie. Iye black and white no ga vie. Egie no hwa ye, o rie we bo, ona bie ne bo. Ona bie ne bo, ona be bie ne ma ne hui. Double opportunity, o rie. Double nationality, o rie nationality o ge da ki ona rie o ge bo ba, e me ka mu wa na. Ijue, iye boy. When I can, I go to supermarket. O ma bie ne bo, de to be bie ne bo na. O be se ti be agba ogo mo ne bo mu no, ne Precious, o be agba ogo black and white here. Ijue ma mi ebo bo ya gbe bo, we ma mi ebo bo ya gbe bo. O mo nu bie wo wa nia. I wait order for push a wheelbarrow. Vekiosa. Order for we we, a wheelbarrow push vekiosa. O bo gbe. U ma se ti tin ya mu, inwene re we mu we. Won na su wu ye boy. Idan mi o. Idan mi o. Idan mi o. Idan mi o. We ma fe le wo pa bi le le a. We mi o bi black and white. We mi o bi o pe mi hi o. Omo ha we mi o bi black and white. Wa mi o ru le le. Wa o wa. Omo no play black and white ya degbe iwe we bo na mase ijue no wo a die boy. Omo no play black and white we we bo na mase ijue no wo a. Ma be agbun we we wo a HIV patient. Nu gbe kian kege ni adi. Una iga fie nwe go duku na asi kpokpo ye nwe nu ya mu HIV ni vi bie kaya fefefe. E o gwe je kege ni ya di ni kwe na mu e. Uwe mo, ewe e Precious Meg bie black and white. E Monica, obie ni ewe jo, obie ni owie san. Owie jo tu mezi jo na we no do re DNA, re DNA test. Ni pe nu ya, abi ore, e yare wa. E yare wa. Abe dede no ku ni, abe dede no tabash, ne ki gbe we we bu. Ekwe mu gbe we Monica, e Monica ma kpo bo lele ju we, we ma kpo bo lele ju we. O wi ami mi kere we kpo bo lele. Wa we, wa we, aṣawo dan, aṣawo na ki gbe, aṣawo na ki gbokin. Ọtẹmi ya, igwe be de mi kemi, ekemi kemi no ya vio ke Nigeria re kere ya de. I the last one no mu gume, ya na si zebe airport. O bo fioto. No di go me gume, o ma di gume no, o wa wa gbo no, sun wo we Ikwe Richard. Ikwe Richard o gbo e. Richard, emi akama we na. Wa take notice. Iya hia finu abe dede dana. Oni ya na ri kuwe. Iya hia finu e. Iya hia finu e. Try mu give ya this. E kwe ni ari go yo owero pa un. E kwe ni ari go yo un. Abe dede na un ta ya hia le, hia le dori ya wo wa. Ni ado me wi go ni ado finu e. Venu wa nyo du ku hia na ya do ya si we go to. O ma invite iye boy wi kuni. Iye boy wi o we HIV. O ga ri kuni. O do mo HIV na MTN machine. MTN machine. O via wo mo pin. E ji kuni iye boy wi HIV o do mo HIV nu e. N'oge ma ke wa do leba eni o kaso wa lo ye lo anye lo re. N'oge moto bi mo de do leba yi lo. People rescue Lady Precious Meg for all this saga wey dey go on. Few days ago, Iye Boy come outside to come advise Lady Precious Meg. Lady Precious Meg do video come talk say Lady, Iye Boy no talk well for the matter. I go upload Lady Precious Meg go very soon. So the video no go well with Iye Boy. Iye Boy come outside to come disgwagwa like, hey, ah, I dey talk am again. Who know Lady Precious Meg wey come carry this woman enter house? E get why. E no dey enter house. E get why, eh? E no dey enter house. They no fit do anything. E get why. Who dey advise Lady Precious Meg, eh? The person no love am. If you love her, eh? Ah, you no make we dey saga this way. You know how many people? You know how many people dey give Precious Meg gbas gbos? So the way life dey present her o, the hate, eh, e too much. Abeg, if you be her sister, you be her friend or goddaughter, Mama, do something me want. Make she enter house because she no fit dey respond all these people. Eh? Iye Boy get message for am. This video, eh, the gbas gbos wey dey inside, eh, ah, e just too much. Can't you take it? Ugbo ọmụ ihu ọmụ. Mgbe ya ga-eti ebe ọ na-emeli Precious Meg ihu ọmụ. Wo sunu. Wo sunu. Wo sunu. 2000 coches de segunda mano a precios inmejorables. Los encontré. Abati no la na. Ihu ọka. Ihu ọka wa lati ebe igbe igbe lati àwọn igbe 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 ne. Iye Boy ya wenu ya bi de. Ma be agbon we ni Iye Boy. Ma be wo laja no gba gbogbo we laja no gba gbogbo. Ma be te we mo ya ti we ye matter na. E matter no go on na ya ti we yo. E ma ni ke no ma gun ayo kere dade ya fe ko sota yo wa. Iya ma ni ya o. Wo ya we Precious Meg me na. Go si ya ma ti we ye matter na. Iya ma ti we yo, ma matter na ma kan we. Hello? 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 Epa. Call you. Oh, ve na me respect ye ve na. Abi. Ma na ye. Ve no ma me respect ye. Ye boy. Ijue le de no reba ni. E bonu change Precious Meg ni ijue ha. Ewu ni wa. Ijue ha ye boy. Ya we gbe, e boy ya nu we wa ti live video nu we uni. Ijue. Okay, of you because Monica kati ne, e bo mare. Monica kari ijue la diana gbe kwere kwere. Ele gbe age ya bi. E video ni wa gwa le video ni gu me ni so akpe ne. Ano ni sa. Uje tu e domo sa, domo sa. Monica ze de no gbu e. Uwe video. Oviere ma like video nu. Uga agun yo pa gun video ni. Arun e va bi agun bi e do. Ogi ase ba wa dolo. Zere no wa e. Ona hewe no ke hewe. Una kwa mu. Precious Meg go pa ga agun wi. Ugu e gu ro bi e ju we. Ugu e gu ro bi e ju we. Oviere na la ja we. E video nu na ye ma like e je boy. Ye love you we gbe. Egi tro bi ye. Egi advice ye. Egi kwanje mati ye. E mata na kan we je boy. Abe no ma kan we. Ma we kan me. Musu we mu yere ni yere bu wa kun yere bu we nya. Ama kan we ma kan me. But ọmọ ha mi ẹmwata ta. De tu wa la jọ na te ẹmwata. A so za nu ẹ. A so za nu okhuo ba nọ zu, okhuo ba nọ rere ma gba. Oni la wẹrẹ rẹ nọ wa ma gbe ya tota fi. Eyu du edu edu over Sabina do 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 do. Ọmọ agiri kpa mu mẹ. U ma be ni moto ya gwari ye. Because uzun da webo. Uzun da unu na te mata ni. O si e. O ha ju we we ri o dari ta wa wa. Kuma me me. Abo enu e. Abi elolo. O ha ju we we ri o dari. E ma yore na gbe. Iyore igbo la vie. 1 month ya vie, 1 month. That is now. O ha ju we we ri o dari sori akin wa dona. No do kuru wa ge. No kuru wa ge. Who do be re ta we ye ma oni e wo saga. Ye wo saga, ye wo saga. E we na wa ra je boy. Una ra mi na pomo pa na bi su gun o. O wu wu me. Egbe na mu e kweze kweze. E mata na ka we. E Monica no ka Monica me adu egbo no na we do na. No na su we mu here. Ni here bu we nya ni here. Owo ye wa. Eje mona see person wey dey talk to Precious Meg so, wey dey chook wood for breast. Ashawo wey talk condemn, wey dey chook wood for breast. Ugbeba, wey dey dey do papa dey yarn. Continue with it here. O sa ni e bolo na ti e ari o kan kan. E bo ya no ti e gbisori. E gbise gbise no wa bi yen. Ije boy no re. E wa juro no kere so ma ti ne. E mo so bun gbebe la video. E je boy o la dia. E pre mi ati o la dia. Je boy unu mo e ha gun ye lo ye ke we la bi ni a de ga hara we. Omo so e ta. Omo so e ta oni ma gwe na le so oni ma gwe ta. Oho me ti o ge mi ami. Wa na o wa wa gbon. E ma do ti a do ti o se o wa je mi. Wa dege ni wa ta. Oge Precious Meg wa ya dege. A do threat me mu to amu Douglas mu na ya ma gwan yo o. Ya beg Precious Meg ya gwan yo. Iya na mu Monica pa. Iya na mu bu karava. Je boy go ma dege video ni wa na sun bu. Go ma dege obi ko ko na PM Monica bu karava. The live video agbon ya dege o ya dege o ma o ko dege. Ije boy na mi mi a o. Ana gbise boy ya o. O ma dege. O ma dege no gwan je mata ni. No mo video no analyze we a Monica na to wa gbe. Ona bun gbe. Precious Meg gun ya gugun. Ah, oga mi. Oga mi ngwa ya zuza no ko na. Because of yere gun ya ku. Uje ni pe kian. Ni pe kian. E pa kian. Okay. Ideke, okay, gele gbeni ye boy, ya mu na mi 1000 something because ogbeni ye boy yo. But ti o kere kere meje, ime ti o. Igbovo lawe gbe. Uwe re mi 1000 something, only we mi to ta we live. Ma be ugbovo lawe gbe ni won la sun gwe de ne woro wa. Un dan we wo. Un dan de mama yen. Then we am we ma se Precious Meg. E Precious Meg me su o me su kpolu we gina. Precious Meg is a young girl, is a young lady. At your age, when we yena na we zu kpokpo ye nwe. We zu kpokpo ye nwe. Agbo eki obi ogbo e, eki ota gbo e. Uye o wa be na gwan na. Gbo da gbo Precious Meg gwan. E ti ma bege kene mata yi le me na kere ja di. Wa no gbin adultery na wa ma be to a Douglas ni me mu wo ge. Ye picture no ya ge. Ni ma ya ye party. E picture ma ya ye club. Ni se ni ge ma wa. Ni ma ya ye club. Ye picture ma ya ye club. Ogwo no ro wodo. Ma gba ye club na hina. E ma pe, e ma ma wa picture na kege ni ya 63 years ya di. No pa wo. E picture ma ya ye club na hin. Odo ge court na we ni so avio la ja ma wa ni a so avio proof ma wa ko no ro wodo. Wa ma gbe na ni, wa ma bege wa to a Douglas. Iya be you ni ya ta we ma ye club. E ma vie picture la ja kege ni ya de o. Audio ni me mu, ni me ya mu to a Douglas. Wo ge. E ma vie la dia o. Wa ma do gbe na ni wa adultery ni. E picture na ma se de la de kere da di. But e no say me na mo we e Precious Meg kere da di or support igbi agia no we to a Douglas. But when you wari own wa overshadow e na me na bege mata no re eri ege ni one wa ya overshadow e. Ini de gbe ge ma e se ma ye e club wo gi aso na hin. Okwu no ro wodo. Ni gi no pa ma wa. Mo ya pay ya nyo. Anyo ni ma nwo we club ni wa son ni mo pay yo, e to and Douglas or pay yo, wa we to and Douglas me go. E coins ni ya wa farola ya pay ya nyo ni ma nwo wa son ni. Be club. Etuan Douglas o pay yo. O can pay na we see go where ina ya pay. Ke ina pay, ina mu ya picture. Me ene wo ko no ro wo do na ina mu ya picture na ye. Gay. Iwe ni so agi e ma wa ni ku so amu gwa ya fe fe fe. Me me gbe picture na ye e kere ya de. I me gbe ye e kere ya de. Iwe ni so amu wa we. There's no way Etuan Douglas ya se win me record. There's no way. I want to say na more way Precious Meg kere ya de. Precious Meg my way with down one. Okuku gbelu wa gbebe social media ni wa na wa disgrace someone ni. Iwa gbe Precious Meg ro gidigba. Imare do iro do tema tane do. Imare do ria we na we didi we wa ria na. Imare do ria. We wa ria na we wa na mo pe agboto wa na mo ku gboto wa mi wa wa ro beche e. Eru wa du ele gbi yori ina hulu wa ina ya se gbe Eddie Murphy ina hulu wa ya fe fe fe. Eddie Murphy ye gbe we yen ona do settle with ona settle egege. Ben wa we so egbe Precious Meg na ya ka mu wa we. Iye se ti ruru pa no wa ya o ma we ya degi ama we de ni ye me le mi eki. Me o money na biara de se ki de na bia me ye me na wu. Ana mu kpogo me la de weki. Emi o paro no pe ase ti we mi no ko paro no ko ase ti we. O ko no ko ki me ina fo ye. O pe no ko ki me ro gida o gida le edo. Ogun. So iwe ni so aha mu wa we. More money. No so wa ya fe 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 live video na. No temata, emata. Okpero koko we ni atemata na gbon. Iye boy, un dan ohun. Un dan ohun. But worry kwe no gi na. No gi. Richard Osadiaye. A prophecy pa ni oni ye nu e ka mi ju e, yi ju e yogo pastor u do yogo bo. E kwe na wi ku na, ni we invite ni a fi go yo, ni a ri go kan, ovi wo un, o ni a ri go kan wo un. Make sure you make a demarcation. When una take demarcation, but not yes, when una take demarcation. Wa re ma ya a fi wo do ya a fi o to ke kan. Hello. Koji. Ọmọ, ire la video ya. Ire la video finish ya ti we baji. Ya ti we ba. Ya ti we ba. Mo. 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 Ni pe video na kan, ni pe ṣe ma ma wari ma be na. Ma wari ma be na. Ni pe ṣe yi bo wa sun we we a. Ti okay. Toro me we gbe ni ye boy yo we me 1000 ni we gbe igbe ni we yo wa fa be na me 300. Iye gbe ni we yo ni ma ro pa ma re ko. Igbo because un we susuku un we we a. Un we we a. We to we na mi e ku eniyan we. A Precious Meg ogbeni we ona me 1000 because a grace ro egbe. Gbegi gbeni eniyan. Owo ro po mare una me 300 u ka gbeni en. U de gbe we wa po mare because agbon ope o gba we le wu dan. Ope o gba we le we owo ja iye boy. Wa sun wu. Ma bo nu wo ya mi e ku na ni agbe o gba we ne ni agbe ma ro po mare. Iye ke do ke we because iye wo mu ja. E dide no zu popo ye nwe. Iye wu temata. Agbon ya yen. Won be nu e ma no e call e na ni a. Iyan ro wi o, iyan we because ohun dan iwe wo. E dide no zu popo ye nwe. Wi a we ta we bu. Egbe kame ewe ya ladian. O ikpe ya no re Nigeria, o ikpe ya no re Nigeria ya to me because we ga HIV ni ane because agbon ya gba we ne we bo we we me HIV. O pe no gi mu we we bo ro. E Nigeria we na ya distribute e. Wa wa ya de nwe ki gwe. Eki gwe ni we na ya de mi nu vio die do ni. Because emwa nọ rre Ẹdo, iran watch internet. Igwe we na yu we, awe wa se, Igwe Laba, iran we ikpe nọ HIV, we Igwe Laba, iran se, iran gbe like 30 ne, ni ye boy vi HIV na. Oke do ve, eni ka ga na we we bo. Eni ka ga, iye boy, do ma gbon we, wa bi ju we ku be nu we guan na ni ha. Wa bi ju we tu egbe be nu we guan na ni ha. Avbe daddy ju ẹ mu a rrie oda supermarket ne de ya gbe si ni, avbe mu ẹ, avbe kẹgẹ dede, kẹgẹ dede, kẹgẹ dede, kẹgẹ dede. Avbe mu ẹ gian na, ọ ya ọzọ si ni. U ma sẹtin gba ọghe iyuẹ, iyuẹ ma sẹtin gba ọghe wẹ. A ma vbe Precious Meg nọ gba ọghe black and white vbe owa. Kudos to Precious Meg. Kudos to Precious Meg. Iyuẹ ma biẹ vbe ẹvbo ebo, wẹ ma biẹ vbe ẹvbo ebo. Ẹ ki gbe uwa. Wa wu nọ wia. Okpia lẹ ne uwa. A ma vbe Precious Meg, vbene a guan na. Vbene a guan na, e church ẹgẹ ọ, ikpia nọ ye, nọ to se Precious Meg, they are more than 50. A miẹn nọ to se uwẹ nian. A miẹn nọ to se uwẹ a. Emwi ya gue Precious Meg na ya rrie emwi. Emwi ya gue na ya rrie emwi. E Precious Meg ni a de ticket ya miẹn okpia, baba nọ sẹtin dẹ. But we are when we de ticket we ya miẹn okpia. Okpia nọ receive wẹ rọ HIV. Ye boy wẹ ma toast mẹ. Ye boy, do ve boy do ma toast mẹ. Ẹghẹ na do tell me Monica ma wẹ vbe ẹghẹ ni. Ebe Monica tie ẹbọ mẹ vbe ẹghẹ ni. I na wẹ ya, wẹ ni na wa do, ni ma, ni a di tali, ni so khuo ni a ye. Ye boy wẹ ma ta mẹ vberriọ. Do ve boy ọ gu gbu ẹ, ni wa na so wu ẹgbọn. Edede ashawo. Nude ma ni a disgrace wẹ. Wẹ ma toast mẹ ye boy. Ẹghẹ ni na do tell ọma wẹ. Vbe ẹghẹ ni, vbe Monica tie ẹbọ mẹ. Do ve boy ọ. Uwẹ ni a di tali. Uwẹ vbene uwẹ vba ye na ni, ẹ ki biẹ ka wẹ ghi ru. Enu time amẹ fun. Uwẹ mẹ yọn ghi gbe ne ọ gha soba mwẹ khuo. Enu time amẹ fun. Ughu yere. Ughu yere. Ọ yere ọ mwẹ rere. Mu ẹbọ rre, tie mẹ vbe ẹdọ ni ma gba viọ obọ ẹbo, do wẹ ma kha mẹ wẹ ki biẹ ka wẹ ye uwẹ ni a di tali. Ye boy, do ta ẹmwata. Wa ru wa vbe agbọn edede dan. Vbe a khama ruẹ na wẹ mẹ ghi ru edede, mẹ ghi ru edede. Mẹ ghi ru edede. Okhuo ne ọ biẹ fi ọmọ nẹ, mẹ ghi ru iran. Vbene I ta vbe live video, vbene I ta ma wẹ ẹghẹ ne iran dee, ẹ ye die. Avbe edede ne ọ biẹ fi ọmọ nẹ, mẹ i vbe ne iran ru. Ẹ i ta ma wẹ, ne uwa na ru uwa vbe agbọn, ne uwa na sun uwu. Vbe Precious Meg ya vbọ rhie uwa re. Ọ wẹ irẹn ghi lele uwa vbe ọse, ẹmwẹ vbe nọ a? Ọ wẹ irẹn ghi lele uwa vbe ọse, ẹmwẹ vbe nọ a? Ọ wẹ te Agbera don't be stupid. Ovbi ẹre Agbera don't be stupid nẹ. Ọ wẹ iran fẹko move on with his life. De ne igbọvo na la wa egbe. A vbe miẹn ẹmwẹ nọ, ẹmwẹ la. Wa ka mu erha live video wa, wa yo, ọ ya yọ levba ẹre nọ ọmwa. Ọ ye isan levba ẹre nọ ọmwa. Agbera vba ni kẹrẹ da dee. Wa ma ye gie ọvbokhan na ẹwẹ. Yọn ya rre na black, biẹ ne black and white ya. Wa ma miẹn ikhuo vbe ne ọ biẹ ne ebo biẹ ne daki. Yọn suẹn a. Ẹ yọn vbe mu ẹn ye otọ, de ne igbọvo na la wa egbe. Rhunmwuda ma sẹ owa. Rhunmwuda ọ zẹ ye sẹ owa. Because ovbi ẹre rẹn wẹ irẹn ma sẹ owa, ọ na ya ru uwọ. Ọ na proud of himself. Wẹ irẹn ma sẹ owa. Okpia rọ nọ wẹ gba ọghe ọmọ eva nọ gba ọghe, nọ gba ọghe, is a proud mother. Vbene a miẹn proud mother, vbe a miẹn proud mother, proud mother, a Precious Meg khin. Ọ kene ikhuo a mu uwa. Okay, ma rẹn wẹ black and white ọ biẹ na. E Monica biẹ ne Ambrose, ọ biẹ ne Dumezẹdo. But ma sẹtin khama Monica ne ọ rhie DNA test kere kẹghẹ ne iran dee, iwinna Precious Meg, ọ mu uwa black, biẹ ne black and white, ọ biẹ ne black and white, ọ biẹ ne black and white. Uwa ya gbo wọn mua o. Uwa ya gbo wọn mua o, wa yọ lele Precious Meg kan. Uwa sun wu. Ọlọghọ ma la wa gbe, avbe ivbi ẹsọn a miẹn uwa. Kọda, kene ra wan yọn ke ya. Ne ọ ma sẹ ne ọ guọmwa guan. De te Zuckerberg nọ rre. Emwa ne ọ ma khuẹ, ivbi ẹsọn a miẹn uwa, a wa gbẹn wẹn. Iran ma miame, iran ma seti dame with koba pa wa ya kuwe. Iran da make noise with social media with their agbe. Uwa ya ho wa wa gbon. E Monica le bucket gbe ha. O we da gwan. E Monica ma bego tie no ruwa o no do ya we content. O tie Monica no re London. E to ruwa o. O ma do ya we content no mo tie la dia no ya kege kian. Ni popo ni ya ni popo re. Ya ni popo re. Ika mo video ni. Ya ni popo re. Precious Meg. Ọmọ wẹ Ghana woman yẹn hin. Wẹ lọ gun ọ̀rọ̀ gun ọ̀rọ̀ iwe gun ọ̀rọ̀ gbẹ. A gallant woman o, very fine woman. A Precious egbe e boko boko. Agrikebo no agrikebo. A gallant. Where ye gbu wege Precious Meg? Where ye gbu wege Precious Meg ni hwe na mu ye boy no ana sun wedene woro wa ni hwe mu. E Monica Atuari, ọtún ẹrù a òwe London. Wa ma ja mo tie la jano de ya gwali. Wa gun egbo, wa gun egbe ya, wa gun egbo ya. Ko ye gun ya. Igbobo ya kuje boy wa. Oju je mi gbobo. Igbobo wa wa gbe wa ba mo wa gege no give Precious Meg wa ku. That is the problem. Egbe ma gi wa. Iya ma gi mi egbe sa meji. Egbe ya ma gi ore. Egbe ya vo le ro. Egbe mo le mu ye boy o ko ba ro ro ro. Betu unu. Inyo gbe ge no la la dia mu. Gbe ma u ge no u. Iya we Monica no ge Monica ya gi ku ya gi ku. There is nothing you people can do about it. Ere ru wa sa lo. Ere ne no ge na gbe ne ne Monica. Wo se ngo ma na la dia. No si wa wo gbon gbon ba e. E ti wa la ge no ha mo e na bi e wo e na ra me we. No fe ya ma we. Gbe ma ku gbe gu je boy, gbe ma re la video. O se mo na ko ye we ni. No si wo mu yere me no mu e na. Ni yere bu we nya. Why can work a marriage? Do we have a support? We support the then we are a support. Every for water, they come on, mama, You go be a support, support. What can we work? What can we? Over sabi. Why is a good bari gbofo? Igbofo ya so why is any? There is jealousy everywhere. Jealousy everywhere. Only we are the talk. Only we mo ever. Only we wa gbe Precious Meg ba. Igo le no ge ku. Ole le no ge plan le marriage. Only we wa gbe ba. Sa we so gbe to we le wo ni o ro. Wa ho na wu e. Wa ho nu je boy. Enyo be ro. Ko ba no wa, ko ba le gwa gwa je ni anu e fa. U se wa ma ka gwe ona he gwe no ke he gwe. Una de papa. Una zu we mu yere, yere bu we nya. We wa. No le le we. Osi e, ijori aga gbokun na, ijori gwa agbe, ijori gwa agbe, ri ka gwa agbe, ri lolo gwa agbe. Iya gbe ya ri position, iya ka gbe, e no nwa no. E position wa ke iya ri, iya ri e je ba. O sura suje, eni no bu ere because e no jo bo eti, e no. Gwe fi gwe Monica, o se ti se gwe. E se ti se gwe. E se ti se gwe because e gbe ma ho, e re o ma gba ye boy. Du gwa we la video, you get inside, du la wa. Du la wa, e ma kpon wa we yen we. Wa o wa wa kpon, bo u ti e gbo e. What? Na pe ki on. Mi ga attack yan pan. O ti Monica ruwa we London. O ma mo ti e la dian, yen we re London na, na da ege no na re Holland. No ya yo ti e we. No ya we babi ya la vi social media. No ya we babi ya la vi social media. My brother, waka like this o. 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 O ma mo ti e la dian. O gwale re no ya ku ibo. O gwale Precious Meg no ya ri bai. Gbe no wa ye boy, gbe no HIV patient egbe ma oko. No sun we de na woro wa. Ekwe mu we, e ji we ro pa gere we bo. E ji we ro pa gere we bo, e de ni ju agu yo to ni awe ni amu fi te. O wa wi wa ye we bo. E de ni ju ala plane ya. E plane ya ki ya wi ya zuzuzu, because I wait you wi ya. Awe 2 weeks ni ami no kwe juwe. We gwa ya gba ore dede, a gba ore juwe. E dede we ya gba ore, a gba ore juwe, ti juwe pepe lori street. Ti juwe pepe lori street. Ijuwe awe mo gwa no vi ebe na gwa na. But we uwe mo gwa, we ma di juwe jo gwa. Agu juwe mo gwa no vi ebe na gwa na ye boy. Ijuwe bi tale we mo gwa no vi e. Awo tete bridge. Uwe bank, e juwe vi ebe na gwa na. Gbe uwe mo wa ma di juwe jo gwa. But we gwa ya akpo dide onisa. We ma di juwe la wa no kwo e. Awe gbe so 2 weeks juwe kwo e ni an ye boy. E kwo e mu we. E kwo e mu we. Wo we da gwe Precious Meg gwan. E Precious Meg no re three bedroom flats. Keko mo. E je agbe mo we e mo we mo mi. Iye we mo mi. Nu we bi e Nigeria ma se ti mu eri, ma mi ebo ya gbe bo. Uye zuo. Uye zuo. Ijuwe no mu we aje we bo. Ige madan ijuwe ma pay. Etu ogi juwe, etu ogi juwe, oyera we bo. Ose juwe gi mu were, agbon mama we, agbon mama juwe. Uye zuo, u ma gbo lo tete ne gbo e, e no sunu. We me Monica, okin agbo ohun. E Monica no ma ble we, wo ma bie ne bo bie ne daki, obia wono, obia no, odumeze do fofo. Ambuzi kwekwe, ambuzi gi bleach, no make na he ni no mo. Tambuzi gi le cream, no make na he ejeje, jeje, jeje. Eje boy, go say so, so. Go give me to my papa, go give me to my papa, go give me to my papa, go give me to my papa. Wa ma beg oni wa ya gun ayo. Wa o wa wa gbon. Wa sun wo. E ti gbina ni Precious Meg. E nonsense, I don't like nonsense. I don't but me with my Precious Meg, man, is cursing man. Because when I support it to a Douglas, to a Douglas, all you want me, him with adultery. Atiti don dey sleep o, atiti don dey sleep o, atiti ma eri o. A picture ni mamu we club, ma ke club, iri ya ke da ati, atiti never sleep, atiti never sleep. Ni m ge picture ma wa. Me ma ge picture ma la ma wa since 3 years. I ma ge ma wa. I ge picture na ma wa ne. Igwe ni ya so aha mu wa we, there's no way they can win me in court o. 500 million ya amu mi. Wa ya ka me judge ni wa video na gi judge. Okun no ro wodo. E judge ni be ni ye na ne. Owo ki ye, ye a vie wo wa. Owo ki ye a re club to ku ya be 2 o'clock wo ki aso. Ota bu ni a ne judge ni ye. Wo sege. Eso e prison ma mu we club na hu. Eso prison ma mu we club na hu. Mo ni ge ma wa gbe. Ya pe jẹun. Na pe jẹun. Kion. Ye boy kion. Ebeya. Oh, a gallant woman. Precious Meg. Je singlet lady me jana. Mulaze. Singlet lady me. Wow, wow. No, yes. Alaki. Alaki, Lotto. Lotto, alaki na. Hello? Hello? Hello, J. Imo speaker ne, imo speaker. Iko J. Iwe swene, iwe swene. Ima eswe, ekere wini wa bi ni ya, abi agbe we na, agbe we na. That body. Ejolo se ogbo, ogbo pin ya. Iye Precious Meg ma se Monica, o ma se ye boy, o ma se gangi ya ni ya. Koji. Adobomi we ma we Precious Meg me scotch no ya de beto and Douglas to adultery woman. But ya te matter. Dede ro mo, ye, ozi, ukpokpo, awe kando, ye boy, ye you, e kando, ozi, you, e. Ije ni guo gi ya kere, ije ni guo gi ya kere. Ọmọ ẹjẹ, yeah. Okay. Okay, what's it? Ave queen me na, ave ni boku me, ave kuno mo se no e mata no wo wa. Ye boy la de man a o wa o wa. Make una ni se bo, ni se broken English. Okwu na we ni azebo. Always, he say why they speak broken English, make people dey hear am. Mama boy, come here. Do dig boy, man, na. Awa bo, àwọn asun wo de dan. No sun wo agbon. Wa o wa, ipa agbo e. Wetin Precious Meg do to you? Wetin concern you concern Precious Meg? Wetin concern you concern Precious Meg? Wetin concern you for this matter now? Ni winner wey another man load go kpai you. What can we matter na ye boy? Iya ti we matter na. Emi ya wan our sulu pe. Everything na person dey chuku pe put. Everything na person dey chuku pe put. This matter no concern Monica. E no concern any of una wey dey follow this Precious Meg dey fight now. Person wey with am get scores dey different. Because na the person dey fight for una. E don tey when I dey look am for far o. When e come closer to me, I use sense. Wetin make am go closer to me? Dem wan take am distract me comot for Dumezedo matter wey come closer to me. When I go dey talk to Dumezedo, he go dey tell me, yeah, born, see I. Now I wan use me for. Okay, una say Precious Meg born for black and white. Una say born for black and white. Monica born for yellow man and black man. So tey now, they dey black, the one wey dey with am for house and bush, they dey make am make yellow. Una no see any of una mama boy dey shout so. Make e come shout for Monica say, "Yare DNA test today." Make e take clean the shame wey dey for your pikin head since 4 years. Dem be don beg me one no talk to Monica o. No, na dey make me dey talk to Monica o. Since una no wan respect una sef, I come here come dey disgrace una o. But anyway, I no too much get time for una now. Una go vote for PDP. That's when e go down, the next governor of Edo State. Una go dey vote for am. I dey tell una, no be all those people wey dey gather together so. As dem dey gather for social media, dem dey vote for Ogun brother, deputy governor. When ya kuku gbena, when ya kuku gbena. E time dey come, all of una wey fight, wey campaign, una come see fight. As una see fight, wey una fit fight before, una see disgrace of come see eternal body for this live video. Mo me tamu wa nena wa owo geno. Na pe hian. Na pe hian. Awo hian bana. No sun wu. Edede no zu popo juwe. Wa ge edede na. As this mature 53 years. Now go sit on the talk to Precious Meg. The character wey he don produce for this life, the Precious Meg never produce am. Woman wey dey take Ejiagbon dey rub him breast. E go take Ejiagbon come rub him breast. Dey find small, small boys wey wan spoil him life. E dey take Ejiagbon dey rub him breast, e come dey shine. E dey dey 53 years, e go come pack and go up. E say make Precious Meg come wear singlet, make e come wear singlet. Wetin you wan come show us? No be this breast wey just slack. No be this breast wey junkie just suck for Italy. Now you wan come show us. You wan come show us singlet again because you no get where to show us that singlet. I no gree for you since then. You say make Precious Meg come wear singlet. Make come wear singlet, make you come wear singlet now. Make dem come see the body wey good pass. Are you not ashamed of yourself, mama boy? Ekwe gbugwe mugwe nwara sun ngwe dene goro wa. Ekwe gbugwe mugwe. Wa o wa we nu wa na didi dan. Go and look at your mother. Your mother is sleeping under the bridge as they are talking now. Your mother sleep under the bridge. Can't you take your mother back home? You take off Edede, you went to go and with Odedonisan. But nobody to watch your mother nyash. Your mother is staying in the shop for front of supermarket as they are talking now. You are still talking in the public. Are you not ashamed of yourself? Now, when you're not here, No more yo. No more yo. Yo. Eni me ba je na, we no dey elect. Agbiwe no ra gbona no ra le, we no Precious Name. I dey pity for people wey dey carry food give you make you cook. Me, I no eat. That one, na jealousy come enter her body now, say that they call am make go cook for party. Na work wey e dey do right from time, wey dey cook for people. E dey do cake for people. E dey do birthday for people. Why I teach una, why I tell you one thing? Why I tell una one thing today? These people for life. No be say I no know say they wan spoil the business. I know. Person, you know say sometimes person wey say he get sense, you tell am say he no get sense. No be, I know say they wan spoil the business wey they do take dey survive since. I know, I dey tell una the truth today. E get the time when I dey kill goat for people. I no gree show people that place. I no gree show people. I dey tell una the truth of my, for this Europe. I dey tell una the truth today. The time when I take go show person, he come still dey do the business. He go dey tell people say him dey follow me dey go. Say na goat wey dey sick. Na I dey bring for people. Ask me, Nigeria people wey dey stupid now, wey no get sense. For Europe here, all goat dem dey treat am. I don't understand. Na here Precious Meg dey get money. If you do wan do party, you call am, e go cook for you. You wan do cake, you call am, e go do am for you. Monica see say na there dey get money. Precious Meg dey carry contract, but she go carry contract 1,000, only one go carry chest take cook the food. Sometimes you go carry contract 500, only one go carry chest take cook the food. Na person wey get heart, e go cook the food. And you no go see any, Maggi no go sweet pass Maggi, salt no go sweet pass Maggi, everything go dey average. Monica come wan spoil the business. E come spoil am. People no come dey call am again. That's why I say, in this life wey we dey so, if you dey do something, no go closer to friends. You no know the one wey bad for inside. You no know the one wey be evil for inside. For couple of 3 years or 4 years, nobody come dey call Precious Meg. Make come dey cook again. Na Precious Meg na e work before. E dey travel Spain, e dey travel Holland, e dey travel anywhere. Na only London na I never see am wey go cook for people. I dey see am. Jealousy na enter Monica body. Dem don see am say e don dey pick, dey come again now. E wan establish again. E wan establish again. Dem wan enter e body make dem take knock the business down again. Igbovo gbele wowo ya sun. Igbovo gbele wowo ya sun. No here, no here. No here. No here. Eat chop your food. We are the I no dey eat. We are the same. Amale ti well we do e we ohun dan we kin. You be bad there, you no call you me, you come eat. Precious Meg. And Richard, if you dey cook a Richard food, cook am well. Me dey come dey dance. We tell me to a Douglas give you otapia, me you give me otapia, give me. Say me to a Douglas give you otapia, me you give me. Me dey come Richard dance o. No war me woo woo. Both Eddie Murphy o, both Itoran Douglas, all of us go meet for there. But ona yi gbina ria kuni wa yi gbina ria ewa. Am I inviting me, but him dey. They no invite me, but me dey come. E no war me woo woo. Itoran Douglas, why am we gbeke me wa? Itoran Douglas, e no see leg dey come. Oh boy, they say his leg, one of his leg now wa don catch his leg. They say one his leg no dey enter show again. The when they get gbe bali. Oh, when they get to Douglas gbe bali, oya di kunogia. Ege yari. Do awari tapia yo ke me we igwi yu egwan to Douglas ni yo ke me me di kuni. Ama me ti we wa ye boy. We are very early, we are ko ami ari. When we ko ami no yari ya yo wa. The hungry belle wey take up, take and go house. We no know you for that dance. Richard, me dey tell you say Richard value you pass Precious. He value Precious Meg pass you. Me dey tell you today. Ami ogu we na hokan, ami oge Precious Meg na hokan. When I go na, Precious Meg mu dia ke Richard we marriage na, whether good or bad. Dem your pan we mi friend boy marriage na nia. Ni Richard khian wu na. E Precious just mu magazine. Ọ mu ye magazine, wẹ ma miẹn ẹbọ ya gbẹbo, wo nu vbe destroy ni vbe ku ni nian. Ọni ẹkokhọ wa wa Monica yi na. Wa wa Monica ẹkokhọ wa yọ wo wa o wa o wa gbẹ kie e ni ma rọkpa emi kena rie ba wa. O gẹ e, Precious Meg lu wọn ogi le ma le ẹgusi. Imi abalu wọn mi adio wa because mẹ wọn ko wa ni ana le ni mẹ. Imi abalu wọn Precious Meg adio wa. No go ana gbu wa ye boy. Wa na sun wu. Hian. Hian. E Monica. Wẹ ma sẹ ni ka mi Monica. Ne wo. Ni kpọkpa nu wa. Ni kpọkpa nu wa. Sise gbe avbe mu wa gbe kẹrẹ da di nẹ. Avbe America yan mwẹ. Avbe America yan mwẹ. Nu wa vbe do wu na nian. I do kpẹ yu wa họ. Ẹhẹn, I do kpẹ yu wa họ. Ọna wo. Ọna wo. Adesagbọn no dey settle. Ẹghẹ ne Adesagbọn ya wẹ wẹ ma wọ de Monica gi Monica ni wẹ gie emwi ya fo. Ọna ire te Adesagbọn wẹ, ẹ o ye ghi mu kie ya fa noko. Ẹ ya sunu. Ẹmwẹ ne I tama Adesagbọn wẹ, Adesagbọn yi, erha uwa la lele imẹ, a new thing ẹ nọ ne uwẹ a, mẹ ka vbe họn ne. Ye boy, you hear am? Ye boy, you hear am? Wetin you come talk for this matter? If Dumezedo wey sleep with Monica now, Monica say no be new thing. Dumezedo come come and say make go bring DNA test. Wetin una come talk put? You go reach this Precious Meg. He even come insult me sef. He come insult me. But I see the video wey Precious Meg do 4 days and 5 days ago, since back. He come say the truth, say he born for black and white. You wey born for two men wey man say make you go bring DNA test. Na that word wey Precious Meg come do. Na all of wetin he come talk that day, na make all of una body dey pepper una now. Say Precious Meg wey near Dumezedo now, he don come review am to world. The world no listen to that place. The world no pick am. Now let me pick message for them wey Precious Meg send for outside. Say this Precious Meg wan come review the secret. Na all of una take gather am so. Na all of una take gather Precious Meg. If people no dey reason am, if people no know where una dey go, I ready for una. As I dey do election, I dey campaign for my candidate. Ask when he go die o. The next governor of Edo State. Na so I dey follow una bumper to bumper o. Because if I no hear, I don talk am say people wey dey spoil the community, I no go leave them. Wetin una wan take come cover my mouth? Ojewe, ẹghire ninian. Ọlọvbiẹ kọ wọkọ tie ẹghire ninian. Amọ episọ ọtẹmwẹ ladian, ọtẹmwẹ yera agbọn, vbene a guan na, emwi ọvbehe rrọọ ne uwa ya gu ẹmwẹ unu. A cut wa own, na cut una wan take cover my mouth na cut. Una dey draw me dey go for everywhere. Opata Baze don come out. He say, "Mo let election finish here, we carry the case from Ekiadolo. From Ekiadolo, from Okada, Okada come Benin, then we come start the case." They no really go along. Okoneti wey dey lie with Obaseki no dey. Okoneti wey dey lie, wey Obaseki wey Prophet Atiti, or wey you are stubborn pikin. Or wey you are stubborn pikin. Obaseki wey you got down here voice, you know who do I see. Or we thank God you are in my party today. You know we thank God, Excellency, Excellency. You know we thank God, Excellency. Iya wo o aki o ya ni gbo wan. Since we ma recognize me, the party one, me na dey by party no recognize me. Because I speak with Obaseki yesterday. Only one day me at the camp, people recognize me in the society. Iye boy Larry, wa o. Ni pe fi hàn. So, but you go see all of us for that Enogie marriage. You go see all of us, we dey craze. Wetin dey worry you? You dey mad? Ogun Bishwa. Me advice you, let me know you are here. That way advice you were na. No, me advice me. Mama boy say he advice Precious Meg. Who get the advice? Mo bring am, mo look the advice now. Now, see say, na insult he come insult Precious Meg. He talk and I say he advice am for live video. You don't advise, you no advise Monica make go be DNA test. You say the advice Precious Meg wey better pass you. To start with Precious. Yeah, said the Egumene. Yeah, said the Egumene. Go, go on. Hello? Hello? Okay. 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 Okay, okay. Okay, now, we wan go to the advice. We say advice Precious Meg o. Mona share this video. The advice wey he give Precious Meg, they don send am for me now. He say he advise Precious Meg. Mo listen to the advice o. Mona call people come o. Pikin wey dey talk truth, Mona come listen. Mo go to the advice. Me send the advice, I don't. Me send the advice. Now send the advice here. Me send the RK speaker. Me send the advice here, speaker. Why don't we have? He say he advise Precious Meg o. Mona come listen. He say Precious Meg come out, come dey talk to una. The advice wey he advise Precious Meg now, one plan for una, Mona listen o. Mona soon find trouble for this matter. Okay, now pay. Mona listen to the advice. This advice wey he do now, we go play the advice finish. We no go talk, we go plan finish. Mona come see evil people for society. Gary Doni, advice. Advice, Irene. Hello guys, hello my wonderful people. Here is Aproko Hot Gist TV. Yes. Ije no we Aproko Gist, all of that we la diana. Organic cream, me on na we vio yo ati fi Aproko ba Apple TV na me on we vio yo gedu gedu gedu. Ona we ro wodo ni a. Ona te wa mo se wodo na ro wodo na siko na. Ona, ona, we so ifun, ona, ona se ti ju wodo ya ke, ma e sha, na pe ke. Yes, so, wait, no be small thing o. Ah, Mama Bori don come out, come send message to Precious Meg. Na the matter when e dey ground, when e involve Precious Meg and Monica. Na the matter na im make Mama Bori come come out, come send message to Precious say make e enter house, make e no reply anybody again. So na the advice when e come send to Precious, she talk a lot of things, my amazing people. Make una watch this video to the end, make no be say na my mouth una dey hear am, make we listen to Mama Bori. Una good evening, good morning, good afternoon, depending according to your time when you come across my video. Do not forget to like and subscribe Aproko Hot Gist TV. Like and share on the notification button. Anytime when I upload video, you are the first person to know. You are the first person to know. Ayi ki ya wa ya store ehin. Ede no wa be set in my va beside me. How we ya gbo. My sister, I have to beg you. La wo wo je me ni je me. He gwe be so. La kwa. The second time ya beg you when I na. Irie put, when put in irie nu. Oga gbogbo ma ya do ni sha ni wa do ni sha. Right there. Rita gbogbo gbogbo, no be small pikin. E no say no na said way that way. Iya bi je kiku. Yele gwa ni we no ya saka oni dazo. Or e wa no. Dem no ta yo we iya bi je ki me gbezo ba. Rita is a ọmọ no dey intelligent, you know. Or e no ya we video ya reply we a video ni we wa we be ona we ni ya do ni sha Rita, ona we ni ya do ni sha, e ya wa na be Nigeria, e ya we ni ti o tun ni CSC abi CSO, e ya we ni wo na, e we ni wo na, my sister. Ara gi ọmọ àwọn fún yẹn, ajọwọ́ mo yà zọ ẹ. Dugbe ma se jejo gwo gbalegbe yeye, imi aka we mata wata. As far as ugwe jo gwo gbalegbe ya totally, my sister, my life. Ugwa dun ni sha okun. Normally, mi o pa no we. Ugwa dun ni sha okun. But thank God, we no say. Must you do ni sha people before you gain your head? No. Must you? Iye gbe ọmọ no fi gbe gbokuta. Ọmọ le gbe dagbo ọmọ no fi egbe. Because me ka o me bi ya ja fe fe ka gan di me. Ta do ni sha Monica. Me no na ri o. Yes. Iye wa pa gwa jere we. O ko no wu. O se ni ye ma na mi passport. Because Monica ni passport ni. Ye boy, uwe wetin we do advice na. Eve Monica we munya un, et we do advice Precious Maggie. Na ye dan yo. Ọmọ no gele, ọmọ no me nwa no beg Monica we ado side na do we ne nwa ye boy, we ke kon. Awe Monica ma mi passport. Ogbe 20 something years we we bo. Only we re do ta be Precious Maggie we re do bo ude. No ma mi be be no ga mi be. Awe ya gi me social media na we me be na boko up na mi be. Iya be ya gi Monica, o we boko up, o we mi be. Only we re do ta na. Uwe we tu we do bo Precious Maggie ude. Ga down yo. The Holland, they talk about the army, the Olivier. Ose wa na te ya do ni sha ibi e we ya, na mi e na mi omo. Na mi obi ere mo, obi ere na te yo to na la wo bi. O se ba ni a, uwa na e yo je ni, we ta popo, wo kan fi oto no bi e ma. Ime ijele ba no ya congratulate o ime ge Izzy Ogbede. Ike so video na. O ime congratulation, gbo e kan so wo bo le ma na gbo e le fi e. Igo. Ma bera wu dana le wo. Ma bera wu dana le wo. Izzy Ogbede wo o. Wo o. Wo sunu. Wa do kama no sunu da Izzy Ogbede na congratulate yi. Izzy Ogbede na wa mu la ja wa wa Monica. E video no ya gbigbi ya ja uwe showroom wa na mu ere. Ina do kulu wa ya la wa. O kekere Izzy Ogbede na wu mi ya do ya uwe. Ona da gbi mi. Ona agbe bo nya gbe yi. E we congratulate na we gele mu wa awa wa hun. Wo sunu da, me no sunu da, wa do kama me no sunu da yi. Gbonu wa do kama me no sunu. Unu e me na wa we congratulate na. Ndeni dan yo kiyan. Igogo no ime, igogo ni gbe me. Omo nu bie na wa bie ba wa e ni ba. Uwu vie vo mo ye yo gogo nu gogo be gbo mo na o ke wa gogo ke ani. Izzy Ogbede be ono e born again. Izzy Ogbede born again. Because me wo no ka bi ebe de ege ni we de gbegbe congratulation na bi obi obi. Maybe no bi e we ge ba we do gbe congratulation ogele be ya ro ogele. Arua ohu ye boy ni ye Izzy Ogbede ya bi ogbe na 2 years ne. Ogbe na 2 years ba we gbe congratulation. Emi amudu ogbo e wa o wa. Abi to bi e de to bi e we wa to kama me. But Izzy Ogbede na wa ka disgrace we live video na. E wa ga mu gboto we live video na. Iya we yes. They do not be who's the born? Mona tell me, una write am for there. Who's the born? Mona write am for there when I know. You what it is. You what it is. You what it is. Who's the born? Mona write the day for there when I know whether I born another one. And we yes. Me ma we no so when government na gia beg. When government na gia beg. Iwini government na gia beg. No ma wa gbe fabrica na gi beg no so wa gbon. Sabo no gi ma beg no so wa gbon. Ni wo to bi we yes. Who's the born? 3 days ago. Congratulations, my sister. God will bless you. Omo nu bia no kan bia ba ogu we dia no ma. Emi ya na anya gbon oso obona ma. I no know say you born now. If this one no mention your name, I no know. But me with you no dey talk again. I no dey even dey watch you again. Because una wey dey for social media, person wey come stand with una, the time wey dem dey disgrace una, that person na say una wan take learn. Most una, Izzy Ogbede na make me run for you. Wey dem dey pursue you, dey go dey bring your video for inside Instagram, wey you for dey do ashawo. Now this the mama boy, all of the kind to disgrace you. But after the matter don finish, na me you wan come take learn. Na make me run since then. Congratulations, I no know say you born 3 days ago. All go dia no ma. Mo dey go. You know, we man ye school. Ni ada ga ni eti mi ya na gbon yi wa. Ime gi Zuckerberg nọ rre na, wa ya wẹ sẹ vbe iyalẹ, ivbe iyalẹ. Ijuẹ nọ rẹ emwi nọ su wẹ khian. Ighọghọ nuẹn, ighọghọ ne egbe mwẹ. I vbe miẹn owa ne u vbe dẹ, a yin tọ mwẹ. Ọ vbe do wa. A yin tọ. Ọ vbe do wa. Issue bread dey buy as small as that for there. E buy as e dey born so. Ewe mu ele mu wa. Ye boy, wa wa Monica ewe gele mu wa. Ashawo wa gele, ashawo no ma ene gbe. Ẹ isi ogbẹde ni wa ma nọ use vbe live video na, wa na wa mu egbe otọ. Wa na wo ne, wa ya, wa na, wa na, wa ya ki wuna, wa na want take yes, change to smelling head. He carry, he don born first one, I born second one, he buy house now. No be una dey congratulate o. Now we no dey, e dey, una you see. E get as some people wey come my house. When I dey tell them the truth, they wan fall me. They say, "Maybe Frank Igbinadolo get pure water company." Wait, I no hear say they dey mention Frank Igbinadolo name again now. I no hear again. I no get paper. I no hear. I no mention. The wey get paper wey dey laugh me say I get people wey come my house, wey get that drink together, wey dey laugh me say I no get paper. They get paper, they no dey take am work o. Me wey you get paper, na dey take am dey work. I no find the trouble. E just be like Izzy Ogbede no find the Monica trouble. Wey dem dey congratulate, so dem go inside Zuckerberg. The video wey take dey do okpo, dem go bring am come wan come take disgrace am, make dem rubbish am. But na don born inside una present, na don born two pikin today. E born two pikin, e buy house. No be person una wan destroy e career. No be come buy house o, build two pikin. Una no dey shame. For una even to congratulate una sef, una suppose to dey shame. For una to congratulate Izzy Ogbede, una suppose to dey shame. I go tell una the truth. Ìyẹn wọ padìdì, àbí ya congratulate ẹnu padìdì, ọ̀pá ìka. Ìyẹn wọ ní save and Kennedy Adé yìí. Ó ní orí kọ̀sẹ̀ wẹ̀ live video, òun dáná sọ ní irọ́. Náà hẹ́hùn. Náà hẹ́hùn. Ufo gwani ye no ro gwani wa mi. Igo no ya ha gwani ere be we ye ye. Ere ere je jo ka ere ni ka o ka. Ọba atọ pe se. You understand? Ye boy, ashawo we hin, that's when your ba unu we. E ashawo we hin, ọba ma ashawo. Ọba ma ashawo. Ọkulu wayala wa wey human trafficking must stop. Ọkulu wayala wa. Un dan, a wa ashawo hin. Ọwa un dan, a wa ashawo hin wari awo wa. Ma be we ni we we se na. We ezi popo ju e. Uye, e candle awu we ze you e candle. Awi gwe laba, awu vi HIV ni awi pe ano ri gwe laba ni wodo. Wa o wa wa gbon. Izzy Ogbede we le run na na na. Izzy Ogbede ni we te mu we mu gboto na we na de o ma de. Ona do you see na we na gwa na de na na. E no see any na me na me ma end up we bi me gi yen. 'Cause iwa na si pagbe. No, no do si o ma digin. E o se me, gbe ma bi o se me. Congratulations, Izzy Ogbede. Igbe ma bi o se me. Oye we na je pako yi na ni, ese ti ga o se me. Iye o ni ete si me digin. O sa ma kwe yo yi. Asi adi asi adi asi wu. Asi ma we hian ni, but e mo we do fin yen wo se ge we do fa. Mo we do fa wo se ge. But e ori ka you go win a o ne. No, e do we o mi o se. O yo bo do se ni. We do se ni ye school, ma ye school. O yo bo die. Ni boku. Ni boku. Orola video. Hey, guys, Mudia, Eniboku Mudia, Niboku Mudia, Oriome, Ehun ni, Obeni Yagara, Zigbe. Me very live video be dia, me very live video, Oga di Mofina. Oga di Mofina. Oga di Mofina, Imasho wa se ti gwan yoje, Ezona record never do. Do wana wini e ni. Ezo record. Ezo record ne mi ku we do ore kia dolo. Or you have send the video go banu pe ne. Ezo na record ne we kia dolo. Or record ne wo kada. Itu and Douglas no ge ni me. Ni only di to and Douglas no mu mi a record. Ni omi ya gwa lo women ya. Family as a man. Ona we be in court. So, me di camp e court ni a si me ye court va ya yo. Ezo na we se ti gun yo ji. De to my like court bania. E we ana se ti gun yo. So, emeke ya ri ogwa do pigbe me ya do wa. Ma we di mo fi de ba tion de ba gbo yi. Ima hian hon ku na hian. Ije ni boku no go me orion me. Urukpa ni yagi. Kamomani cut it off the line we. Block e we ne gwan matter because ye dege di mo fi kesi mi ari court. O ma se di gwan yo. Di we ma we bege kere ja adi ye. E de mo fi we oye police mu ni ma support ma na fi o ma ye court ye. So for that simple reason, why you know ye me na re ye? Ma yin ya me deni disappoint we.